Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфирон республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсиагдӕртӕ. Тарскӕйы полигоны ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц хӕстон ӕрзау танктыл цӕуынӕй сӕ арӕхстдзинад. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой ӕфсады ахуыртӕ. Куыд цӕуынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Фыййаджы был Хӕтӕлдон ӕмӕ Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ тӕрсынц ӕрдзӕй, ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Хорз ма хъуыды кӕнынц, сӕ мулк ленк кӕнын дӕр кӕй зоны, уый. Ныр та цы? Фӕлладуадзӕн рӕстӕг дзыпп куыд хъуамӕ схъӕзныг кӕна? Кӕд кӕй фӕнды, уыцы скъоладзаутӕн республикӕйы куыстдӕттыны комитет сарӕзта фӕллой кӕныны уавӕртӕ. Куыд, уый базондзыстут. Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм тӕккӕ сӕйрагдӕр хабарӕй. Рамбулдзысты ӕви нӕ? Ацы минутты Петербурджы ӕмбӕлынц нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Египеты футболон командӕтӕ. Уӕллӕй хъазтмӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ран дӕр кӕсынц. Афтӕ нӕ республикӕйы футболуарзджытӕ дӕр. Куыд цымыдисагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты фембӕлдмӕ ӕмӕ цӕуыл сӕ зӕрдӕ дарынц, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Николас. Ныртӕккӕ уый ис нӕ горӕты спортивон пабтӕй иуы ӕмӕ мемӕ рацӕудзӕн комкоммӕ эфирмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Николас, дӕттӕм дын ныхасы бар ӕмӕ сӕрӕй къахмӕ хъустӕ фестадыстӕм. Табуапси. Сабина Дезер хорз, абон ам тынг бирӕ адӕм ӕртымбыл ис, иууылдӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц хъазтмӕ, алкӕмӕн йӕ зӕрдиагӕй у, цӕмӕй нӕ командӕ рамбула. Ардыги не мзӕххонтӕ бирӕ ацыдис тынг бирӕ Петербургмӕ, цӕмӕй бынаты бакӕсой хъазтмӕ. Мӕнӕн уырдыги рарвыста видеоӕрмӕг Дзгойты Чермен. Бакӕсӕм ӕм. Уӕрӕсейы абон дарддӕр цӕуы спортивон царды стыр хъӕзтытӕм. Дунеон чемпионат футболы байгом кодта бирӕ адӕм. Ныртӕккӕ ӕз дӕн Петербурджы. Тох кӕнынц Уӕрӕсеимӕ Египет футболон командӕтӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕн аив ӕмӕ цымыдисаг хъазт. Уӕрӕсейы футболон командӕтӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фӕуӕлахиз уой ӕмӕ кӕронбӕттӕн хъазтмӕ бацӕуой. Нӕ командӕйы тренер Черчесты Станислав кӕй уый дӕр тынг ӕхсызгон у хам адӕмӕн иулӕр нӕхъӕн ирон адӕм хам ӕртымбыл сты кӕсынчӕм хъазтмӕ ныма хъазты ныма иу дӕр не мбулы ничи нӕ башафта гол фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у мӕ мӕнӕ бафӕрсӕм сӕхӕдӕг цы хъуыды кӕнынц уый. Мах хъуыды кӕнӕм, нӕ командӕ рамбулдзӕн йӕ абоны хъазт. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ тренер у нӕхи ирон лӕппу Черчесты Станислав. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ирӕттӕ размӕ. Цы хъазт ацыдис, ууыл куыд хъуыды кӕнут? Куыд уыди раздӕр хъазт? Раззаг хъазт дӕр тынг дзӕбӕх ахъазыдысты. Фидар командӕ нын у. Хъуамӕ сӕхи равдисой тынг дзӕбӕх, фенӕм сӕ. Дӕ лӕмбынӕгӕй кӕсут. Сӕ сӕрыл хӕцӕм иуылдӕр. Один-ноль! Сылгоймӕгтӕ дӕр стымбыл сты ахӕм лӕгтимӕ иуылдӕр иумӕ мӕ цы хъуыды кӕнут сымах? Ӕз хъуыды кӕнын ма уын уӕ эфир тынг удачный у, ма арӕхдӕр цӕут прямой эфиртӕ мӕ голтӕ куыд къуыра нӕ командӕ. Цы хъуыды кӕнут куыд Ӕз хъуыды кӕнын мӕ хъуамӕ Уӕрӕсейы командӕ ныр тынг тыхджын у мӕ хъуамӕ фыццаг бынӕттӕ иу бацахса, уӕлдайдӕр ӕхсызгон нын у мӕ дзы не мзӕххонтӕ ахсджиаг бынат кӕй ахсынц, уый мӕ зӕрдӕйӕ цы риссӕм. Мӕнӕ сымах уӕхӕдӕг уынут ам куыд у уавӕртӕ адӕм адӕмӕй бирӕ лӕууӕн нӕ иуылдӕр кӕсынц сӕ командӕйы сӕрыл тынг кӕсынц ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ ис ам, Сабина. Стыр бузныг дын, Николас, курдиатджын дӕ уый зыдтам ӕмӕ ма иу хатт равдыстай. Ӕз та ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ ныртӕккӕ национ телекомпанийы комкоммӕ эфиры уыдис нӕ уацхӕссӕг Джиоты Николас. Радзырдта нын футболы тыххӕй. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады нудӕсӕм бригады цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Тарскӕйы полигоны ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц хӕстон уӕззау хӕдтулгӕтыл цӕуынӕй сӕ арӕхстдзинад. Архайынц дзы техникӕйы 101-ы БМП-тӕ ӕмӕ танктӕ. Ацы аз ӕфсады сфидар кодтой ног системӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ къуырийы дӕргъы ахуыр кӕндзысты ӕнӕрынцойӕ. Улӕфынмӕ сын уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ-ӕртӕ сахаты. Сӕ зонындзинӕдтӕ та службӕгӕнджытӕ хъуамӕ равдисой практикон ӕгъдауӕй. Командӕгӕнджытӕ макеттыл амонынц, уӕззау техникӕ цавӕр хӕслӕвӕрд хъуамӕ сӕххӕст кӕна, уый, стӕй знаджы техникӕ кӕм хъуамӕ фехса, уый. Мӕнӕ райдайӕни старт БМП-3-йы командӕ куы райдайунцӕ. Ма рацӕуӕн, ма бахъӕртӕн Калинини мостмӕ. Уордиги мины заграждениемӕ. Мӕнӕ аци дууӕ препятствие был сразу два ку райцӕй, вот на бацудтӕн. До конца считай, что один да занятитӕ фӕцӕнцӕ уоййадӕбӕл. Ӕрыдоны районы рынчындон цалцӕг кӕнын райдайдзысты фыццӕгӕм июлы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов, Битарты Вячеслав кӕй амыдта, уыцы ӕмбырды. Хъуыддаг размӕ фенкъуыст, фарон апрелы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг президент Путинимӕ куы фембӕлд, уый фӕстӕ. Уӕд республикӕйӕн радих кодтой 1 миллиард сомы 58 социалон объекты цалцӕгӕн. Се хсӕн Ӕрыдоны рынчындон дӕр. Йӕ рацарӕзтӕн уыцы хцайӕ бахардз кӕндзысты 300 милуан сомы. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уагдоны кусджытӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Ӕхца кӕй радих кодтой, уый иу хъуыддаг у. Дарддӕр хъуамӕ бынаты цырд фӕлӕууой ӕмӕ ӕппӕт куыстыты дӕр кӕронмӕ афоныл ахӕццӕ кӕной. Ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй амынд ӕхца канд цалцӕгыл нӕ ацӕудзысты. Се руаджы ма бантысдзӕн ног техникӕ дӕр балхӕнын. Фыццӕгӕм ноябрмӕ хъуамӕ барӕвдз уа поликлиникӕ, афӕдзы кӕронмӕ та ӕгас рынчындон дӕр. Битарты Вячеслав ма фембӕлд нӕ республикӕйы цӕстдарӕн нымайӕн палатӕйы сӕрдар Хъӕлыцты Иналимӕ. Ныхас кодтой уагдоны ивгъуыд азы куыстыл ӕмӕ фидӕнмӕ нысантыл. Хъӕлыцты Инал куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ размӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтой. Палатӕйы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой, бюджетӕй ист 13 миллиард сомы куыд хардзгонд ӕрцыдысты, уый. Рабӕрӕг кодтой 293 закъонхӕлды. Уый аххосӕй 788 милуан сомы куыд хардзгонд ӕрцыдысты, уый бӕлвырд нӕу. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой, министрадтӕ ӕмӕ ведомствотыл паддзахады къӕбицӕй цас ӕхца хардзгонд цӕуы, ууыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй бюджеты хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ ссарын. 534 бинонтӕ райсдзысты сертификаттӕ ног цӕрӕн бынӕттӕ балхӕнынӕн. Ууыл ныхас кодтой хицауады ӕмбырды. Ахӕм ӕххуыс ма райсдзысты, Чернобылы фӕстиуджытӕ чи иуварс кодта, ахӕм 10 бинонтӕ. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бититы Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног цӕрӕн бынӕттӕм рады лӕууынц 1682 адӕймаджы. 35 та сты, Чернобылы атомон фыдбылызы фӕстиуджытӕ чи иуварс кодта, уыдон. Сӕ ног хӕдзӕрттӕ ссардзысты сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Ацы аз 60 сты. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг хӕс у сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фатертӕ бацӕттӕ кӕнын. Дзырдтой ма нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты стратегийыл. Проект ӕххӕст кӕндзысты 13 азы ӕмӕ дзы бакусдзысты аст хайадыл: ӕнӕниздзинад, аивадон индустри, ахуырад, технологон комплекс ӕмӕ ӕндӕртыл. Работа над этой стратегией продолжается. Проектыл куыст афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр цӕуы. Иу азы размӕ байгом кодтам нӕ республикӕйы рӕзты агентад. Уый ног стратегийӕн хорз ахъаз у. Бӕрӕг у, пайдайаг кӕй разынд, уый. Ӕвзарынц ног проекттӕ, агурӕм инвесторты. Стратеги арӕзт у 13 азмӕ, ома ӕххӕстгонд цӕудзӕн 2030 азмӕ. Раздӕры куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын у, социалон ӕмӕ экономикон фарстаты нӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтыд. Хӕххон фӕзуӕтты рӕзты тыххӕй дӕр нӕм ис социалон программӕйы проект. Ивддзинӕдтӕ хӕссӕм амалхъом адӕмӕн ӕххуысы фондмӕ. Зӕгъӕм, фермертӕн сӕ бон у къаддӕр проценттимӕ кредиттӕ исын. Уарынты афон райдыдта, ӕмӕ нӕ республикӕйы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц. Дон раивылдтӕй тӕрсынц Фыййаджыбыл, Хӕтӕлдон ӕмӕ Хъӕдгӕроны. Цӕуыл катай кӕной, уый сын ӕцӕгӕй дӕр ис. Дон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раивылд ӕмӕ сын сӕ хӕдзӕрттӕ нӕ байдзаг кодта. Фӕлӕ хицауад цӕрджыты сабыр кӕнынц. Былгӕрӕттӕ хъуамӕ бафидар кӕной. Нӕ уацхӕсджытӕ уый сӕхи цӕстӕй федтой. Хӕхтӕ, бӕлӕстӕ ӕмӕ цӕугӕдон. Сӕрдыгон улӕфтӕн ма хуыздӕр бынат цымӕ цавӕр ӕрхъуыды кӕнӕн ис? Адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма ам кӕддӕриддӕр афтӕ рӕсугъд уыд. Фӕлӕ фарон, 16 азы размӕйы цауты хуызӕн уӕззау уарынты рӕстӕг дон рацыд йӕ былтӕй ӕмӕ ахаста ауазӕнты рдӕг. Бынӕттон цӕрджытӕ сагъӕсы бафтынц, ацы аз дӕр та ногӕй дон ма раивыла, зӕгъгӕ. 2002-ӕм азы. Афтӕ дон сыстади, раивылди мӕ хъӕутыл акалдис, бахордта, Рацетырдӕм дӕр бахордта, Фиаджы былырдӕм дӕр бахордта. Хъӕумӕ бакалди, дыууӕ сыхыл акалди. Фыццаг сых вообще дӕр фесӕфта донӕй, цъыфӕй, ӕлыгӕй. Хӕдзӕрттӕ, бынӕттӕ, пъадвӕлттӕ. Мӕ тынг ӕвзӕр хабӕрттӕм расайдта. Мӕ дӕр та афтӕ рауайдзӕн. Хӕтӕлдоны дӕр дон раивылы. Ам ис 300 хӕдзары ӕмӕ 700 цӕрӕджы. Се рдӕгӕн тас у доны бын фӕуынӕй. Нӕ дон-иу тынг арӕх раивылдис, нӕ цӕрджытӕн тӕссаг уыдис, сӕ хӕдзӕрттӕн, сӕ фосӕн тӕссаг уыдис аласынмӕ. Ацы куыстыты фӕстӕ уыцы тасдзинад сӕм нал уыдзӕнис ӕмӕ кӕд нӕ дон раскӕла, уӕд ын тӕссаг нал уыдзӕнис. Дамбӕ аразынц федералон программӕмӕ доны хӕдзарады комплексы рӕзт 2012 азӕй 2020 азмӕйы фӕлгӕты. 2,5 километры сцӕттӕ уыдзысты сентябрьмӕ. Куыстытӕ цӕуынц фӕткӕй рӕвдздӕр. Ӕрдзон уавӕртӕ дӕр сӕ хъуамӕ ма фӕкъуылымпы кӕной. Фарон сӕрды райдыдтам аразын. Мӕ хъуамӕ 2020 азы радтаиккам, фӕлӕ нын нӕ график фӕивтой, мӕ ас хъуамӕ сентябры сыздавад кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ кӕд къӕвдатӕ ӕмӕ донывылд нӕ бахъыгдара, уӕд ӕй мӕйы фӕудмӕ уже хъуамӕ фӕуӕм. Бӕстыхайы кусы дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Уыйбӕрц сты техникӕйы иуӕгтӕ дӕр. Кусджытӕ пайда кӕнынц сӕрмагонд гидротехникон бетонӕй. Дыууӕ хатты кӕй ӕмбӕрзынц дамбӕ, уый йӕ уӕлдай хъӕддых кӕны. Ацы аз былгӕрӕттӕ фидар кӕнынӕн радих кодтой 230 милуан сомы. Ахӕм куыстытӕ цӕуынц Хъӕдгӕроны дӕр. Бетонгонд дамбӕ хъуамӕ уа 3 километры. Дыууӕ мӕрдӕг уал дзы ныридӕгӕн сты арӕзт. Фарон бабӕрӕг кодтам нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕ дӕр. Сарӕзтам план донвӕд цырӕтты сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ ногӕй рацаразын хъӕуы, цӕмӕй цӕрджытӕн донивылдӕй тас ма уа, уый. Уарынты рӕстӕджы агъоммӕ базилдзысты ӕмӕ ссыгъдӕг кӕндзысты Ногхъӕу, Къора-Урсдон ӕмӕ Дурдурмӕ ӕввахс донвӕдтӕ. Куыстытӕ райдайдзысты ацы азы августы. Фӕугӕ та сӕ фӕкӕндзысты иннӕ аз. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. 9 сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Ӕрӕфы, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕроны районты уыдзысты ӕвзӕрстытӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ хъӕлӕстӕ ратдзысты районты депутатты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджытӕн. Территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой ӕвзарӕн кампани афоныл райдайыны тыххӕй ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырды. 9 сентябры нӕ республикӕйы кусдзӕн 338 ӕвзарӕн участочы. Ӕвзӕрстыты архайдзысты къамисты 300 уӕнджы. Участокты пайда кӕндзысты бюллетеньты нымайӕн аппаратӕй. Йӕ сывӕллӕттӕ иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыцы ныййарджытӕн баххуыс кӕндзысты ӕхцайӕ. Уый тыххӕй Паддзахадон Думӕмӕ закъоны проект бахастой Владимир Жириновский ӕмӕ Ярослав Нилов. Ахӕм хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд нӕ республикӕйы парламент дӕр. Социалон ӕххуыс исдзӕн 3 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты мад кӕнӕ фыд. Ног закъоны проект куы сфидар кӕной, уӕд ӕхцайӕ фӕкӕсдзысты ӕххуысцух бинонтӕм дӕр. Ӕхцайы бӕрц нырма бӕрӕггонд нӕу. Депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы экономикон уавӕр бирӕ бинонтыл ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Ацы азы фыццӕгӕм январӕй бирӕсывӕллонджын бинонтӕ исынц паддзахадон ӕххуыс. Алы мӕй дӕр сын мадӕлон капиталӕй радих кӕнынц 10 000 сомы. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ма фӕнд кӕнынц фӕлхасадон чыргъӕды федералон закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын дӕр. Ног проектмӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, мӕймӕ фӕцӕрынӕн цы хойрӕгтӕ балхӕнын хъӕуы, уыдонӕй пайда кӕныны мгъуыд. 2013 азы йӕ тыхы бацыд фӕлхасадон чыргъӕды хъомысы ӕмгъуыд 5 азы. 2017 азы фӕудимӕ ӕмгъуыды кӕрон дӕр ӕрхӕццӕ. Ныр ног фӕткӕвӕрд сбӕлвырд кӕнынмӕ фӕлхасадон чыргъӕды ӕмгъуыд 2020 азмӕ адӕргъвӕтин кодтой. Уый та уымӕн, ӕмӕ куысты ӕппынкъаддӕры бӕрц ацы аз 11 163 сомы сси. Афтӕ фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц дӕр. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕймӕ фӕцӕрынӕн хойрӕгты пайдайы раздӕр ӕмгъуыд ногӕй кӕй сфидар кодтой, уый ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн ӕхсӕнадыл. Сӕрды скъоладзаутӕн уӕгъд рӕстӕгӕй фылдӕр цы вӕййы? Сывӕллӕттӕ афӕдзы ацы афонӕй тынгдӕр ницӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Иуӕй-иутӕ баулӕфынмӕ, иннӕтӕ та бакусынмӕ. Кӕй фӕнды, уыцы скъоладзаутӕн республикӕйы куыстдӕттыны комитет 2000 куысты бынӕй фылдӕр сарӕзта. Кӕм кусдзысты ӕмӕ сын ахӕм фӕллой цы пайда у, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Къултӕ байсӕрдын, сцӕгъдын ӕмӕ сахорын. Заводы поселочы 35-ӕм скъолайы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Шпательтӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ сты хӕдахуыр кусджыты къухты, скъоладзауты. За весь год парты изнашиваются, и мы их лакируем. Сначала мы обрабатываем их спиртом, удаляем всякие надписи и тому подобное, а после этого покрываем лаком и ждем, пока засохнут. Цӕмӕй хорз у, сывӕллӕттӕ кусӕг къордты кӕй фӕллой кӕнынц, уый зоны скъолайы директоры хӕдивӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ куысты руаджы тынгдӕр балымӕн вӕййынц, кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынц, стӕй ма кусӕг дӕсныйӕдтӕ дӕр райсынц. Ацы бригады хорз уымӕй у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы сӕхӕдӕг куы бакусынц, къултӕ куы сахорынц, уӕд сыл ныв дӕр никуыуал скӕндзысты. Уӕдӕ скъолайы дзаумӕттӕм дӕр сӕхӕдӕг куы базилынц, уӕд сӕ сӕтгӕ дӕр нал акӕндзысты. Иннӕты дӕр ма нӕ бауадздзысты. Профилон куыстдӕттӕг уагдоны куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕрмӕст цалцӕг ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ саив кӕныны тыххӕй куыст нӕ дӕттынц. Ис ма сын фадат социалон ӕгъдауӕй архайынӕн дӕр. Ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕххуыс кӕнын кӕддӕриддӕр хъӕуы. Ӕппӕты вазыгджындӕр та уый у, ӕмӕ сын сӕ куыстӕн мызд кӕй фидынц. Ацы аз уыцы хӕрдзтӕн радих кодтой 2 милуан соммӕ ӕввахс. Куыстдӕтджытӕ сты 30. Фӕллойы бынӕттӕ ратдзысты 524 сывӕллонӕн нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Мызды тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый ӕнцон фарста нӕу. Куыстдӕттыны службӕ алы мӕй дӕр фӕллойгӕнӕг сывӕллӕттӕн фиды материалон ӕххуыс 1275 сомы. 35-ӕм скъолайы сывӕллӕттӕ кусынц ӕрвылбон дыууӕ сахаты ӕмӕ рдӕг. Уыцы мгъуыд у закъонмӕ гӕсгӕ бӕлвырдгонд. Скъолайы ис ӕртӕ уӕладзыджы ӕмӕ 41 уаты. Ахуыр та дзы кӕнынц 700 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон ӕрвылаз сӕрӕн фӕлӕууынц ӕмӕ се скъола сӕхӕдӕг сцалцӕг кӕнынц. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Полиграфи ӕмӕ дизайны технологон колледжы дыууын студенты схызтысты Фыдхуыз хохы цъупмӕ. Йӕ бӕрзӕнд у 1700 метры. Схизӕн ӕм ис ӕртӕ сахатмӕ. Ахӕм мадзал студенттӕ скодтой колледжы 105 азы бонмӕ. Бындур ын ӕвӕрд ӕрцыд 1868 азы. Байгом ӕй кодта инӕлар-адъютант граф Лорис Меликов. Ныридӕгӕн Цӕгат Кавказы ӕмӕ ма суанг Уӕрӕсейы дӕр нымад у ӕппӕты зӕронд ахуыргӕнӕндӕттӕй иуыл. Хохы цъуппыл студенттӕ бавӕрдтой рӕстӕджы капсулӕ. Нӕ зӕрдӕ цы и, уыдон иннӕ поколенитӕм ма чи схиза, именно нӕхи ахуырдзаутӕй, уыдон дӕр цӕмӕй бакусой мӕ традици куыд уа, мӕ цалдӕр азӕй азмӕ, кӕнӕ алы аз дӕр куыд цӕуӕм, гӕнӕн куыд уа, афтӕ. Уымӕ цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ ма фӕстаг минутты хъусынгӕнинаг. Цалынмӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Николас программӕйы райдиан комкоммӕ эфиры уыд, уӕдмӕ нӕ командӕ Египеты футболистты разӕй фӕцис. Ацы сахатмӕ хъазты хыгъд у 2-0. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Райсомы боны цауты тыххӕй та уын радзурдзыстӕм, куыд ӕрвылбон, афтӕ. Фембӕлдзыстӕм та. Хорзӕй баззайут.